Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 27 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. ARSA r hámla, Mog bagi dháiyor moot. Pakistanor hámla, Afganistan decóttar moot. Rohingyar kemp fúrar luksán, WFP r modot. Bormar military council or toiyari háwai jáhas lorai saman kinibar kucíc. Mog bagi dhái toiyari Arkan Express cóor ókkolore noiya torki goríbar kucíc. Arkan Times or dawot, Rohingyar hátiyar dóriya ettefak óibar nizor azadi fight. Myanmar Arkan State or bútottu nizor hókolla bóli hátiyar dóijjore dhái Freedom Fighter Rohingya torfóttun nam diyóna ARSA Arkan Rohingya Salvation Army dháiye de héndilla Mongdo cóoror Thomru de Krinchong hó dormiyanor mazé Mog bagi dhái loi lorai óiye de híyanor fúañti óna héndilla gari ekkánor mazé hámla goijjé de íbar mazé ekzonor moot ói dazon foijjonto manúic gáli óiye bóliyo Mog bagi dháiyor torfóttun elan goijjé. Ar gariyan pablikor gari bóli hoi Mog bagi dháiye ARSA r uore enzam diya óiye de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor mazé Mongdo saidor mazé Mog bagi de Rohingyar Freedom Fighter ARSA loi din bodin lorai bari aiyé de híyanor fúañti óna. Mongdor mazé asé de Rakhain de oinno koum ókkol bicí dhoror hálotor mazé asé bóliyo Mogor siyasi dhaidor ókkole elan gorédde híyanor fúañti óna. Muúmikká héndilla Mog bagi dháiyor torfóttun ARSA r uore yó hámla goríbolla toiyarit loibo bóliyo hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharifor hókumotor military torfóttun héndilla Pakistanor hókumotor hélaf hátiyar dóijjore bagi dhái Pakistan Taliban party dhái ókkolor uore Afganistanor mazé háwai jáhas loi hámla goijjé de íba Afganistanor decóttiya kessú hom 50 zon moot óina dazonor uore foijjonto gáli óiye bóliyo Afganistanor Talibanor hotá hoiya zimmadaror torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla Pakistanor torfóttun Afganistanor mazé hámla goijjé de íbar mazé hóra maincór dháiyore hámla goijjé bóli hoi Pakistanor hókumotor torfóttun hoi aileyó héndilla Talibanor de Pakistanor bútore duni decór bútore perecani noóibolla de cántir torof rakí ham gorí zaibolla bóli duni dháiye mocora gorí aileyó Pakistanor torfóttun plane loi hámla goijjé de íbar mazé bekosúr decóttiya ókkolor becá becí zan ókkol hári giyé de yíanor uore yó duni dece perecani zahér goijjé. Mabala yíanor uore hon torika loi hól gora za yían aijjó honókkan báfa sinta nogorí bóliyo hoiyé. Yián óiye de Pakistan Report. Bangladec Cox's Bazar toitta kemor bútore asumboror oin dóriyena házaror uore foijjonto Rohingyar gór ókkol zoli 3000or uore foijjonto manúic begór boni giyé de hítaralla bóli zolti modot foóñsaibálla de noiya gór wafes bañdí zaibolla bóli héndilla country WFP director Donald de héndilla New Delhi High Commissioner de héndilla aró becá becí dec ókkol loi mili Rohingya refugee lla bóli zorurot lagedde sisinoré zolti foóñsaibálla de Rohingya ókkol perecani begór hálotot fori giyé de héndilla Rohingya ókkol muúmikká musibot loiyena mukabela gorá noforede héndilla torika loi modot gorí zaibolla bóli WFP de UN de héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun yó sáñt dibo de híyanor fúañti óna. Héndilla Rohingyar gura fuain ókkolor de bura manúic ókkolólla ehón bicí hefazot torika loiyena gór bañdí dibolla de Rohingyare zolti modot gorí zaibolla bóli toiyarit loibo bóliyo WFP torfóttun elan goijjé. Yián óiye de UN Report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Russiar President Putin or hókumotor torfóttun háwai jáhas loi hámla gorí fare de héndilla plane dazon hañsé foijjonto Russiar torfóttun Bormar military ye bútujja kinné de héndilla saman ín Bormar razdan Naypyidaw mazé Russiar hókumotor torfóttun foóñsai diyé de héndilla hóbor ókkol neeli aiyé de híyanor fúañti óna. Héndilla Myanmar Military Council or torfóttun meçillani lorair mazé hári zar goijjé de hálot loiyena héndilla háwai jáhas loi hámla gorí power re thikai rakíbolla bóli Russiar torfóttun zorurot lagedde héndilla háwai sis ókkol becá becí kinedde híyanor fúañti óna. Héndilla Héndilla saman kinné dé ér bútore MI 35 dé, MiG 29 dé, Yak 130, héndilla becá becí takotwar háwai jáhaz kiniyéna héndilla Bormá agagura Arkan loi cúru goríyéna héndilla pelin loi hámla goríba héndilla zaga ókkol mozbut torika loi bañdí zaibolla toiyarit loibo dé híyanor fúañtina. Héndilla Irrawaddy hoóde zaga híyanor bútottin military council or gura fuain ókkol 7000 or uore foijjonto lorair modde training diyéna hátiyar dóre muúmikká estemal goráibolla loiyé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Nepalor hókumotor Prime Minister Sharma torfóttun héndilla sairgán decór modde Nepalor decóitta ókkolore sófor nogoríbolla de, ar sófor goijjé dé hítarare húciyar tákibolla buli becá becí zoruri buli yó Nepalor hókumotor Foreign Ministry office or torfóttun elan goijjé. Héndilla sairgán decór bútore ehón human traffic, insán ókkolore adom biyari dalali gorédde, héndilla bekanuni ham ókkol gorédde mabolar modde dóra hádde óile ítarare kanuni torof action loiyéna zaibo dé híyanor fúañtina. Mabola híbar modde Nepalor hókumotor torfóttun honókkan cúfaric gicé mockil táibo dé híyanolla buli Nepalor decóitta ókkolore e sairgán decór nam dóijje dé ér bútore Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, e sairgán decór bútore húciyar sáte aza goríbolla de decóitta ókkolore nozaibólla buli elan goijjé. Ehón dec hínor bútore becá becí adom biyarir mabola ókkol de héndilla bekanuni ham ókkol soledde híyanolla buli muúmikká kanunore manibólla de bekanuni ham goijjé óile héndilla action loibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Nepal Report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagidde military council loiyéna lorai óil dé time or bútore becá becí rasta gáñth de ful ókkol báñgi félai dé ínore Mog bagiddaye kobza goijjé dé cóor ínore wafes torgi gorí zaibolla buli ehónor time or modde Mog bagiddaye héndilla zaga ókkolor modde line mine de saf de héndilla zorurot lage dé sis ínore faida hásil goríyéna ful ínore de rasta gáñthore bañdíbolla toiyarit loibo dé cóor ínor nam dóijje dé Butidong, Maungdaw, Rathedaung, Chowkta, héndilla aró cóor ókkolor bútore yó bicí ful ókkol báñgi dé hínore wafes noiya bañdí manúic ókkol aza gorí faribólla de héndilla Arkanor bútore duk fadde mabola ínore international media loiyéna mili ham goríyéna Arkanor decóitta ókkolore modot goríbolla de Arkanore wafes torki goríbolla buli kucícot tákibo buli yó aziya Mog bagiddaye elan goijjé. Héndilla zaga bazaga ókkolor modde line mine tókonor zoriya manúic ókkol aza gorí dé íbar modde goru sólodde mal dolot ókkol luksan ói aiyé dé hínore yó hefazot rakí decóre solibolla buli tará kucícot toiyarit loibo buli yó aziya Mog bagiddaye elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar Report. Myanmar Arakan State or bútore soledde zulumore bon goríbolla de Rohingya right ore de Arkanor zobinor hókore wafes faibolla buli dec bidecot asé dé Rohingya right or murubbi beggín ettefak óiyéna nizor Arkanor zobinor hók cántire wafes faibolla buli ettefak on becá becí zoruri. Héndilla Rohingya nam diyéna hátiyar dóri aiyé dé dai beggín unity ettefak óiyéna héndilla Arkanor zobinor hókolla buli defense goríbolla becá becí zoruri. Añára ettefak, essulluk ettehad noódde óile nizor Arkanor zobinor hók de azazi de right fon becá becí muckil asé dé híyanor fúañtina. Héndilla Arkan Times media torfóttun dawot diyéna onora beggín ettefak ói Arkanor zobinor hókolla mukabela goron becá becí zoruri. Héndilla Rohingyar torfóttun ehón becá becí takotwar nam diyéna hátiyar dóijje dé dai ek lombor ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de, héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization de, héndilla Arakan Rohingya Army de, héndilla Islamic Mahaz Army, zinniki héndilla dai ókkol asé, onora beggín ettefak óiyéna Arkanor zobinor hókolla bafon becá becí zoruri. Héndilla uttor doin fuk foccím hala ranga gorib tuangor forok nogorí Arkanor hókolla bafon becí zoruri. Añára ettefak essulluk noódde óile Arkanor right de, Arkanor azazi de, Rohingya maa boin sob somoi zulumor halotor modde mukabela gorá foribó dé híyanolla buli beggín ettefak on zoruri. Yián óiye dé Arkan Times Media Army Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.